Rohingya Unity group or bái bondú ókkol beggún aram asón olla, ar hás gorí muiyó aram asón, mui Mamun Naser bái ain. Yíañtti ekkán fotó dórer aziya dinot. Beci beci group or mazé héndilla añárar bái ókkol confusion mazé foijjé. Ar morére fasonottú beci bái ókkole fusár goijjé, yíanor babote yían ekkena gorí takid gorí soó, en hoiyóre. Tóile Bangla no buzí de hísabe bout dhoilla takid gorí sailam. Bout news ókkolot goli sai, bout dhoilla bodhoilla gorí sai. Yíanor hakikot kono buzí faijjum né. Toi yíanor hakikot óilde bái ókkol, clip yíano share goijjó ar fotó yíano share goijjó. E fotó yíanor nizottí de uottú ze lekágin leikké, iín zade Rohingyar bútore ziín háñca feranir fuain asé, ítara leikké diye. Rohingyar bútore kessú háñca feranir fuain asé, kiyá ítara háñcot tákon, Kiristanor hórak hon, iman asé de yían Kiristanore di felon. Iín óilde Rohingyar bútore Rohingya sambera ziín háñca ferani fuain asé, ítara leikké de iín. Toi yíanor mazé leikké de ki en hoódde óile, aziya 20 tarikot, 6 mac, 20 tarikor mazé Arakan Rohingya Salvation Army zennúa general asé, híba loiyóre añárar Moloi Mustaf hoódde ibá loi, e duwá maincóre fáñci diya giyé en hoiyóre, fáñcir hókum óiye en hoiyóre, aziya dinor mazé ítarar fáñci en hoiyóre leikké de. Toi hétolla hoóidde bái ókkol, ibá uggúa añára Rohingya raza. Endilla razare zodi keniccú gorédde óile duniya kolkolaibó. Ibá Rohingyar mujahed buliyóre Rohingyar zimma loiyé de híanore sára duniyaye tuli dóijje. Toi endilla maincór uore zodi honó ekkán agat lagaidde óile duniyai kolkolaibó ar duniyai mati uçíbo. Yar baade zaiyóre yían ze leikké, híin óilde Rohingyar semberaiyóre Kiristanor hórak hát diya, e Kiristanor hórak hát diya ítara endilla gorí leikké diya. Háñca ferani fuain re, ham foriya háñcor mazé tákon, Kiristanor hórak hon. Toi hás gorí bái yían ze tará niki yían loiyóre confusion mazé foijjó, ze tará niki yían loiyóre bába sinta gorór, honó bába sinta gorá no foribó, iín batel, yían kiccú no, iín óilde Rohingyar bútore Rohingyar munafekor ham. Toi hás gorí eddúr óile buzí faribá, añárar Arakan Rohingya Salvation Army hoódde ibá, zennúa Hafez Ataullah sáb asé ibá, Kuran loiyóre, tokbir loiyóre boi asé de. Alot sar de, híbare beci aramot raikké, ar híbar gaf, híbar security beci. Íba faní háite uçá sek gorór hoódde faní, faní, honó fanír moijjé bic hán né. No?